Ndai lang na, ga san ga htai lamang hta, shawng de mungji jau ginwang, Sumbwi mare hta shanu nga lai wa nna, ya, Kanbaw bungli a majaw, Miwa gumsan mung, Shweli de du taw nga ai, jan gareng hkawn san dat ai ga san hpe htai ya na re. Shi san ai ga san gaw, Katolik numsha hte hkalup hpung lasha dinghku de na rai yang, nawku hpung lahkawng maga de hkungran sakramentu hkam la yang mai ai kun? Dai hte seng nna, Katolik hpung masha ni hkungran sakramentu hpe hkam la ai shaloi, tinang a jau e hkungran ya ai hpe hkam la ai gaw kaja dik rai nga ai. Hkalup hpung kaw hpung up wa hte mung hkungran bai kalang, tinang a Katolik nawku hpung kaw mung jau hte bai hkungran ya ai, ndai gaw n mai ai, lahkawng lang hkungran ai gaw n mai ai, kalang mi hkungran jang ram sai, ngu nna htai ya mayu ai. Katolik num la, hkalup hpung kaw e, hpung up wa e hkungran ya ai hpe hkam la na rai yang gaw, tinang a ginwang up jau hte jahkrup yu nhtawm, seng ang ai tinang a sasana sara daw, English hku gaw local ordinary ngu ai re, tinang a sara daw kaw na ahkaw ahkang hpyi la ra ai. Bai dai kayau hkungran na, Protestant nawku hpung ni mung, Katolik nawku hpung kaw nna hkap la masat ai nawku hpung rai ra ai, nga nna tsun da ai. Tinang a Katolik makam masham hta sadi dung nga na lam, kashu kasha ni hpe Katolik makam masham htung tara hku na sharin shaga bau kaba na ngu ai ga sadi mung jaw tawn ra ai. Dai majaw ndai nawku hpung lahkawng kaw, lahkawng maga kaw e mayu dam a, dai hku nna hkungran ai mai kun, n mai kun ngu ai hpe, ndai mi hte htai ya dat ai.